Juju patturu turu bekkunore, ecche aro interview series-ot tomare arek palla patturu turu, ibe olode interview third series. Te ecche ami arek palla tomare idu ecche di polla Digit CADC Conclave 2026. Ecche hoito tumi hobor po, already hoyekkani interview soli jeyegoi. Te ecche ama loge arekko guruttopurno guest panelist ecche. Te ecche tumi already hobor po ecche ei CADC Conclave-bo hi belai gora or. Already ami amar banner-anot porak porak gurinei ami tomare highlight gocche. Ek olode amar voice, vision aro solution. Ei tinno sobdo ugure ami hobor pide olode hi Chakma Council ba jiguno ekko Autonomous District Council ba jiguno ekko jat, jiguno ekko dej. Judi bale dobatte sele ei tinno sobdo very mane importance aro matter gore. Senotte ei tinno sobdo ugure ami alochona guribong ei CADC Conclave-ot, jahate ami amar ei je 50 bojoror je Chakma Autonomous District Council-ot hodokkani problem age ba solution hi age, amar vision hi age, seno ugure ami discussion guribong. Te ecche mo nangan olode Surjodon Chakma, te ecche third series-or mui host ijebe agong. Te ecche amar loge guest panelist ijebe age amar, hi honde LAO, Local Administration Officer, LAD department-or, amar Chakma Autonomous District Council-or. Te mui angmulimot ecche third series-o start guribar akkedi mui tore otale patturu turu janang. Amar ecche senotte ecche je to somoyan amare doj, senotte ami bari huji, senotte tore otale patturu turu. Te ecche mui amar starting guribatte akkedi ami starting-ot ami main olode tor department specially grassroot administration otte very important, aro LAD olode local administration ugure bej gurinei ham gore. Senotte ami hobor pide olode ikkunu Chakma Autonomous District Council-ot mane ikkunu bottoman situation hidokke soler. Te amar very important ikkunu grassroot administration ugure issue discuss guribatte. Senotte mui angmulim tottun ekkan amar question thebo olode hi, department-o je LAD department-o age, ibe hon dhoronor gurinei mane function gore, aro tar responsibility hi mane goda village council-ore mane iye monitor gotte ba administrate gotte. Ekkena amare hobe ni, please. Acha, juju CADC Conclave, bohut khushi tumi ecche more invite goccho, edok ekkan platform-ot enei mui public-o idu department-or mane bala mondo share guribar sujug pangor. Te pijer guri paribe question-an, o, pijer do goccho. Question-an ole LAD bor function ai, uju guri holle. Te Local Administration Department, tar loge automatic aro ekko department thai, sanitation no. From the very beginning. Te diyen function gore local administration-e. Ekkan olode village council-ot election conduct gorana hoite. Te village council-or body, VCP, vice VCP, secretary, dakrani, igun appoint guri de. VCP, vice VCP sini election-o maddhome sob somoy o puribo. Poille oda o puribo, je hono somoy VCP bodolade, vice VCP bodolade, election-o maddhome o puribo, sini elected post. Te VCP boi jigun recommend gore secretary, dakrani gun executive committee-r approval lonei sigun appoint gora oi. Te se village council administration salibatte Chakma District Council-ot established ekko rule age. Chakma Autonomous District Council, Village Councils Act 2003. Sibe loi systematic guri village council administration sala oi. Hono hissu se baredi jebar sujugo nei. Emon ki hodo somoye bek sedokke act-o onujayi ham gurineyo ekkena judi sondeho goron, amare deprive gora olo, pagara olo, pagara gora olo ne nahi, LAD department-e ba executive committee sanye ekkena sondeho thele district council-ot do politics develop oi jeyegoi, serbo political party agon ikkini. Te ekko na rule gorede, tinno do opposition-ot tan. Te se tinno opposition manjor judi hono ekko member-e te deprive feel gore village council administration-ot, tara High Court case don doi. Te LAD department, mane executive committee-e sini High Court-ot case face guri pai. Tar mane rule-o baredi ham guribar sujug nei de ai. Se hoda sot guri hodung ai. Sen village council administration, te local administration department-o maddhome janye nahi district council-unot aro onnanno bek department-o through-yeyo government fund scheme mane implement gora oi. Thik LAD bo through yeyo government fund implement gora oi. Te LAD hole Local Administration Department. Amar Indian administration-ot Chakma Autonomous District Council loyo nijeyo ekko local body. De. Te aro Mizoramot ui municipal corporation un, siguno local body. Te development council agonde, siguno local body. At the same time, Mizoramot aro district council un bidire jidukko village council agon, siguno local body. Local body Mizoram state government-e tenga de. Jidukko ta revenue ejon sittun ekko share local body de. Tara state-ot use gorana badeyo local body sittun share de. Se share-ottun village council-unore empower gore oyede, power de oyede, tarayo nije icche, nijo adamanot, nije plan program banenei ham gottak. Mane to some extent nai, jettoman sombhob financial amount-o jemba, se onujayi tara haman gottak ai. E siyen ole Mizoram Finance Commission. Mizoram Finance Commission-e protti bojor serbo quarter loi, first, second, third quarter guri ei onyo local body unot jingiri de, ama Changma District Council unot do singiri ne fund de. Te se fund-no village to village vary gore, depending upon the size of population. Te sigon village-anit 30,000 fund de bana ek bojore hodat hodat. Siguno serbo installment-e village council-oi haman guribatte. Te up to 3.5 lakh porjonto fund oi bor village council-uni. Te sigun serbo installment-e de, te se haman implement guribatte village council-unore option di oi, tomar idukko tenga MFC under-e, sigun do hi ham guriba, edok dino bidire work proposal submit gorogi. VCP guniye tara village council-o meeting-ot siddhanto lodei tara haman proposal submit goron di, written, LAD office-ot. Bekkan amar 88 village council age, bek proposal ani ebo. Te sini executive committee idu jebo. Ikke executive committee nei, DC idu file-o jebo, final decision, approval. Te approve guribo je hamani guideline age, abar hi hi ham guri paribe se tenga undo. Acha, okay. Guideline-o bara do guri no pare, specific guideline age. Mizoram Finance Commission-ot se guideline-o bidire hi hi ham guri paribe. Se onujai proposal dibe ki, te executive committee, tale executive committee, kedo amar under suspension, deputy commissioner-e goda executive committee power an te exercise gorer, tai do jebo file-o. Te approve guribo, jini proposal don de sini approve golle, te sanctioning letter an bar guri dibo. Thik sanctioning letter an dede lokke se loge, se hamanor hi nang hoide eyebo, estimate-to aro se loge drawing-o thai. Se drawing-o doge doge haman guriban. Sigirinei village council-une hamani guriban. Te tara first, second, third, fourth quarter pan. Se haman guri guri jadon, hodok improve or, hodok improve or. LAD-ttun amar ikkini junior engineer dibe agon. Assistant engineer ekko age. Te tara spot verification-ot jan. Ekkore haman photo tuli tuli anodoi. Haman obar agedi photo bo hali jaganot, aro haman or se photo bo. Se bek photo time to time government-o idu upload guri de pore. Ikkine, ei maddhome ai. Acha. Media maddhome upload guri de pore. Bana UC dena noi, ekkore time to time photo soho bekkani upload guri de pore de. Sini bekkani Aizawl-ot sat de ai. Sidu preserve goron. Acha, okay. Sedokke. Edok systematic ai, ekka yo pagara obar jo nei di. Te onek agedi pagara gocchon, edokke systematic. Thai, iye, thai no elo dolakke, ikke ekkena yo sujug nei di ar ai, amani guribe. Thik sedokke gurinei aro India-ttuno Government of India-i state-ot je tenga de, ekoi somoye local body do tenga de, jen 15 Finance Commission, ikke do sibe sej oye, ikke 16 Finance Commission-ot sommi, 5 bojore ekko Finance Commission oi noi. Acha, okay. Te state-ot jokke guri de, UT unot jingiri de, local body do de. Te ei local body tenga ama Changma District Council ekko local body holung mile mui. Te sot sigon village-anit 40,000, 45,000 hoite dangor village-anit 5 lakh o hai ai porjonto. Bojore tenga pan. Sigun di installment-e de. State government-e. Se tengagun direct ui je dokke nahi work proposal dibe ki? Option tai ami work proposal submit goro hobong edok dino bidire. dibekki sini approval obong executive committee-tun, ikke do DC-tun approval olai sanctioning bar obo. Okay. Accha sir, ekka please doye gurinei, mane point-un hoi ja. Yes, mane yes. Sedokke explain guri dile ekkena lengthy obo. Oi, oi. Mane daitto ani hoi ja. Thik sedokke guri ai. E siguno singiri implement on de. Okay, okay. Siyen ole central-ottun peye. Siyen diyen function gelo goi. Te ekkan LED-r ekkan age financial iye, MDC LED fund. MDC boi, teyo position-ot tok, opposition-ot tok. Bojore ekko amount paide, sen doi ta constituency-bot te hissu ekkan ham gotto. MLA une jani pan, MLA LED. LED means local area development. Sibe local administration department noi. MDC LED, local area development. Ta constituency-bo bidire te ham guribo de, se tenga undoi. Ek bojore 1 crore tenga tan. Amar huribo MDC agon. Te 50,000 sanye guri pande ai. Te se tenga undoyo tara local area-t ham goron. Siniyo ui hongotte dokke guri oi hamani. Work proposal dena bekkani ekko je style. Sini iye, sini mane sibe ama budget-ot tai se amount. LED, LED MDC je, LED bo. MDC LED fund je agon. Sibe ama mane hissu criteria ni hi age ekka hobe ni? Sibe ama council-o budget-o bidire tai se amount-to. De, mane bojoro 1 crore. Ei MLA gunor do LED fund, ne, fund holeyo, mane tara hissu criteria age. Hon agency-re tara di pariba. Yes. Senokke hono agency age, na jare mone hoi tara di pariba sigun? Na, jare mone hoi tara di no pare. Individual tara di no pare mui MDC oleyo. Accha, okay. Ekko NGO-re dibo de te. Othoba village council-ore dibo de. Accha, okay. Othoba ekko government agency-re dibo de, PWD. Bile mo village pottan, ettur hoite ettur iyen bane de. Ekko government agency-re dibo de, PWD-re haman guri dibo dole. Othoba ekko NGO-re dibo, tumi bile rest shed ekkan bano. Soba sal ekkan bano, jen se nai. Te ui individual manjore di no pare. Te haman hamakkai ta constituency bidire o puribo. Okay. Pani hok, agodi sal, do sal hok, jeno do sal ekkan ham ai. Constructive work ai. Road hok, bridge hok, ese dokke gai. Accha, te hono arekkan, je MDC LED fund tun je, ekkan de, tara financial aid o di paron. Ekko brilliant puo, mui sibere financial aid dilung. Okay. MDC LED di pare. Ekko osuk sikitsa guribette di pare. Individual singiri di pare. Accha, te ikkunu je MDC LED fund tun je de oi tarare. Mane tarare mane audit gora oi na noi, bile se tenga un full gurine mane tara iye jiguno bile NGO, NGO name bile te bile ekkan iye gocche. Sigun mane sidu lumegoi na no lumegoi ba proper way gurine mane hi honde je ami hoyekkani degi ba iye oleyo, MLA LED fund tot hoyekkani jinis oi. Jemon hoito iye ekku bile MLA LED fund bile je awareness campaign guribong, sot bile 10 lakh tenga lagibo. Yes. Sot bile 10 lakh tenga nange bile te hi honde se bill-un banelogoi. Te MDC LED fund tun sino gurine mane se tengagun bile gome dale utilize gora or no or LED fund tun mane sino hissu audit gora oi no oi. Exactly, MLA LED fund jingri implement oi, jingri audit oi. MDC LED bujo same pattern-e guri implement oi, singri audit oi. Okay. Mane hono lukosuri guribar hissu nei, se sanction ini tar de pore, se onujai haman oye ne noi verify gora pore, UC diye pore, audit ejon, check goron di everything. Accha. Department e face guri pai sini hoda. Okay, okay, okay. Thik age, ekka mane bujei dile. Te ekko arekkan question thebode olode jahate ami grassroots administration ugure ekkena hoda hobong. Te ekkunu ami hobor pidi, election, village councilor election je age, sini bek to ugure, to under daitto age, honi? Te ekkunu mui hobor patte seme olode, bekkani mo under-e noi, village council election, state election commission e guri de. Accha, okay, yes, yes. Mane, ui VCP, vice VCP, body gun form gotte ami guri di. Esen, esen ai de, hotte body gun form gotte ba hi honde sen. Te ekkunu ami degidi olode project, amar Chakma Council-ot hoito grassroots level-ot hi problem age sen hobor no pang mui. Mane tor motamode tui hi bujoj? Ami ikkunu degidi olode, since ami olode rajatontrot no agi ikkunu, jonotontro, democratic country ami agi ikkunu. Right. Ami amar iye Bharattan olode democratic country. Te ikkunu jahate ami democratic ijebe jodi jei di oi, ami village council election oi. Te sot ami elected members pei ami, honi? Hi honde, te se elected-ottun ami hi honde members-unore iye choose guri ba VC bo choose guri. Te ibe dega jai de emon dhoronor ekkan dega jai hi honde hi democratic country thele majority thele jiguno jinis, ekko public-ore ami leader banei pari. Right. Jodi democratic thele malen, democratic right thele malen. Te ikkunu ami village council-ot hoyekkani degedi amar je frequently amar je ikkunu prai dega jai, tui hobor paj bottoman amar iye, hi honde government-o hakke MNF, hakke Congress, hakke ZPM, obviously ikkunu prai change or. Se doge doge aro village council-unot o village council administration se doge doge aro change oi. Iyen prai dega jai. Te dega jai de hi honde elected members un, jigune nahi public e vote di dai, hi honde VCP banebak ba hi leader banebak village council ot. Te mane change ole malen sere sere hi oi, political influence one ba political pressure dine hi honde sere sere nominated lone VCP banan. Ha? Hoyekkani iye VCP banan. Te mane senokkuri doronor judi hi honde hitte VCP ba vice VCP igun hamakkai elected ona usit mui mone gorong. Ekko iye gotte hitte public e iye goron. Te ekko political pressure je di dai democratic country thedi o ai. Majority bane banai hi honde nominated member unore VCP banan. Te enokke doronor judi ami iye continuously suli jai di oi, amar grassroots administration ot hottoman effect gore ba effect guribo bobissodot. Ami judi hi honde stability judi no ragei di oi, enokke gurinei, hi mone goroj tui? Se no guri. Sun de. Tor experience onusare. Eyen mui 2013 ot LAO elung. Sekke 13 finance implement otte lokkene 16 song. Aro iyot somong oide 2023 ne 22 dai de. Te onek ei 13 ot somoge sekkettun dhuri neyo, se question an ekkan burning question. Mane election o lokkene pajjonottun tinjon ekko party icche. Public mandate se party bole don. Tinjon tinjon jehetu VCP do tara ona usit. Aro ekko party dibe icche. One noi? Yes. Hintu in the meantime, tara do poille poille VCP banei di olo. Hintu jekke nomination member un loba. Nomination member lona criteria an ole siyen on the pleasure of the executive committee rule ot poriskar guri lega agede. De, nomination member un loi di on the pleasure of executive committee. Te tara dibakke yo on the pleasure of executive committee. Tara loi paron, pele di paron. Executive committee means cabinet state ot, mane supreme power, supreme authority. Te nomination un londe siyen ekkere jibe nahi Village Council Act to age, siyot provision age nomination lobar. Nomination member ode form loi pandi, office-ottun prescribe form age, fill up gurinei di pandi. Siyen process oi. Executive committee approve gore, te nomination member appointed on. Te tarattun VCP, vice VCP onaro right age. VCP, vice VCP appoint guribar agedi tara ekke nomination file guri pandi do. Te nomination form anot lega agede, dhori lo name of candidate de, te se candidate to elected nahi nominated. Elected ole elected, nominated ole nominated tick mark. Se form ane yo hoide nominated member yo VCP oi pare de siyen. As per provision of the Village Council Act 2003, nomination member uttun VCP, vice VCP bana hoide. It is not illegal de ai. Yes. Hintu public mandate done senore suppress gora jai de ai. Acha, acha. Sen feel gora oye. Te nomination member un lone nitto elomelo, elomelo gora guri gotte village council o member un VCP harare otte juppan. Ekko government ecche ta subide moto nomination un lolo. Popular VCP bore yo tara move guribar ekko sujug oi. Senotte 2024 under leadership of Rasik Mohan Chakma, CEM, te bold step ekko loye. Nomination member un abolish gorana. Yes, yes. Ekkore se rules oyo amendment oye, amendment bill o pass oye session ot. Session ot ai. Pass oye ai, sibe District Council Affairs Secretary do padey de oye. Aro ekkan olode serbo political party agon. Ikkine ekko political party ye mane executive committee form gurinei government salar. Te aro judi executive committee bo bodole jai, judi ekko party tun oi, te naturally village council un tara olakke helpless body, political body aide. Oi, tarattun sufficient power age village council rule onujayi. Still now tara jehetu MDC bo loi cooperation no thele male ekkana ham gotte hosto oi. MDC boro village council o leader un cooperation no thele ham gotte ekkana problem oi. Naturally siyen ekka tara political negotiation ot ejon de ai. Te ui je party-t elak, sittun ikke government oyede loge, te tara icchekrito, maximum icchekrito merger goron. Se nuo party bot join goron di. Acha, okay. Te jiun join no gurinei doro guriyo than. Te executive committee ye naturally saidi sigun tara apon banebar. Dagine no etton, kosole no etton, jeredi tara hi guribe, nomination member un allegation anon. Te verification oi, verification ot judi tarar guilty pa gele male, se guilty onujayi file process gurinei executive committee ye approve golle tar nomination member an pela jok. Te ele dittun se nomination member un pele di oi di ai. Jinne pele di obo, ta jai hare lu obo, siyen proposal eje. Te sibe nomination loi de jai, ui nomination member un jon indi obak, ui tara VC bo bodoli paron. Singiri bodolene ole je party bo tara bolabot goron de ai. Changma hodai di. Okay. System an sani guri bodolon de ai. Acha, okay. Thik age, gome dale bujei dile amar grassroots administration or ugure, sino ugure gome dale bujei dile. Te ekku ekkan hobor pade seme olode, since tui LAD department ot aro onek senior officer ami hobor pei amar Chakma Autonomous District Council ot. Te ekku ami tottun arekkan question thebo de olode hi? Te je LAD bidire je fund ejon, hoi ekko developmental fund ba hi honde adam administration salibatte hoi ekko fund ejon, state ottun, no? Te se fund un mane henokke gurinei utilize gora oi? Amare ekkena guri bujei dibe ni? Ba hi hi fund ejon? Mane ekkena bujei dibe ni amare, please? Sen do mui hoi. Local body ijebe ama district council o village council uniye central ottun tenga bande 5 year plan ot bo 16 finance commission somme ki. Sottun ejen, okay. Te sibe aro? Pan umile hoyong mui, oni? Aro, aro? Te Mizoramor, Mizoram Finance Commission, okay, sittun ejon MFC. Okay. Oh, te amar aro hi nang hoide MDC, LAD sibe ama budget ot thai. Okay. Bana sigun noi pan, se bara hissu pan. Se bara nei aro, accha, okay, okay. Te sigun jingiri implement goron hoyong, je se nai. Accha, okay, bujjong, bujjong. Yeah. Te ikkunu, te je LAD department o ami hobor pedi olode very important department. Te LAD department o jodi political influence thik se age, iyeno ami hobor pei suno je, but dega jai, iye mane LAD department o importance nei o mane hi, political influence hoito thik se gurinei pressurize gora jai, oni? Te ikkunu sen gecche gurinei mane hodok sotto ba hodok mitte sen ekkena aro ama public kune hobor pade sadon. Te toma je hi honde LAD r hoyekkani financial je matters age, mane, se decision ani lode somoy mane leaders unor hono ada age na nei? Ba hi honde senokke iye tumi jodi ecche bile LAD department ottun bile financial matter or hiju decision step lobar ole mane senokke iye political influence ba political leaders o toppettun mane politically mane tomare force gora oi na noi ba pressure de oi na noi? Te sini jodi pressure jodi de oi de oi mane sini le hingiri overcome goro tumi? Siyen je scheme-un hoyong mui, polledi hoyong, guideline age. Thik guideline puro gurinei bekkani age, thik se doge doge gora pore. No doubt je work proposal submit guribatte ami hoi. Village council-o notun work proposal submit gottok ki gotton di, MFC hamotte yok, FFC hamotte yok. Te oi MDC LAD bo do sibe do MDC bo nije implement gore sigun. Hoyonge noi. Te ese, ese naturally, village council-un do yar MDC bo do tara hudum. Te MDC bo loi tara VCP une naturally discuss goron. Bili ami ebola MFC haman, mondirottun durinei pani gachchong. Pani gachchong bili hina hoide masonry step. Siri ai. Proposal dil loi de hen jan bujo sar. MDC bo hotte asen do toma dam sobi de moto ole sen goro. Te ekka hoi pare, ase hamanottun bej, o haman noni bej important obo de ei bojor. Te ekkan ham degi dilo. Umuk hittedi ikkulo hamagan bangi jatte, education-o do pan nei, siyot ekkan retaining wall tulona bari jebo yo ejer. Te une convince olak. Seni tara negotiation-o moddhe work proposal ani anonde ai through discussion. Acha. Te force gora guri do hono hoda yo no ejer. Acha. Understanding-ot kam goron. Te se scheme implement gotte ama LAD department-o idu political hono pressure ebar sujukko nei di ai. Ar tara select goron. Ami hono select no guri. Te ama, te iye political-ottun mane hono te ama mane idu pressure se, hindi obo? Se fund-un ba hi honne je scheme ejon do. Se scheme-un mane tara favor-e mane divert guribatte hono iye Na, na, divert guribar sujug-o nei. Sujug nei. Hingiri sujug tebo? Se dono MDC bo se tenga undi no pare. Jingiri mui system hoyong. Guideline onujai bekkani oi. Work proposal-o tara nije submit goron di. Maybe tara MDC bo loi discuss guri tara submit goron di obo. Se haman oi pore. Udi doi. Te okay, gome dale bujilung. Te ekko arekkan very controversial issue, especially iben amar goda social media-t dega jai, especially amar se je conclave-ot je ami Google form iye gocche, public-or question ani raise guribatte ama idu jate lumogi. Sottun ami prai 30 to 40, 40 jono ugure hi honde ekkan question repeatedly guri gocchon. Siyen ole hi Mizoramot je State Finance Commission age, aro 15 Finance Commission tenga je hi honde Village Council-ot pan. Mane, te suno jede ba hobor pedi, ami jidur investigate guri hobor pei, 10% tenga habon, suno jiye gurinei, mane, iye, LAD department-ottun, se tengaun habon, mane, se tengaun i rule-ot age habibar, mane, se tenga jodi habode oi, ba haba oi de oi, sigun hi hamot lagan ba hudu jan, sini ekkan amare bujei dibe ni? Sedokke fund deduction belai, amar DDO hole Drawing and Disbursing Officer, je nahi goda finance handle gore District Council-or. Aro Executive Committee ekkore secretary guri ham gore, jibe nahi Executive Secretary hoi, goda finance hoite administration sompurno te deal gore, bana LAD noi. Amattun jidukko department agon, bek department-unor maddhome bejar hom guri scheme implement oi. Bekkani tara control goron. Sen average question. Te tumi ene executive secretary loi bili aro hi nang hoide discuss guriba. Sen judi tattun discuss goro, te goda average answer an ta mottun denagan best answer. Accha, okay, okay. Thik age sir, gome dale bujei dile. Te ekkunu arekkan hobor patte sebong olode, since iben ekkan amar Chakma Autonomous District Council-o very important question hisebe ami hobor pei. Te ekkunu amar Chakma Autonomous District Council-an jodi poriskar porichonno guri ragebatte sele onek question arise eje. Especially public-ore. Deben amiyo dega jai je social media-t onek seno ugure hi honde aware goroj public-unore, aro hi honde motivate-o goroj, hon dhoronor gurinei ami hi honde amar CADC-gan dol guribong ba poriskar guribong. Ekkunu ekkan question ejette olode, jahate ami hono CADC-gan jodi poriskar porichonno guribatte sele malen amattun sanitation department-o je tomar age, ei waste jini collection goro, very important, very strongly gurinei ham gorana usit age. Te dega jaide ami hoyekkani question gocchon de hi honde hi, every corner-ot LAD garigan no lumegoi, sere sere maj mulo mane se garigani lumegoi, oi te jar phole hi honde hajor bijorani ara dara jo pai pele don ba puji jai oi, honi? Te sen hi karone mane diri oi, late oi? Te hono je judiyo diri ole malen, garigan judi hissu bojong ole malen, mane senore maintenance guribatte mane sorkarottun tenga ejona no ejon, sen ekka hobor patte sebong. Please. Exactly. Hub dol discussion. Sanitation-o LAD under-e agottun dhuri elo. Agedi sanitation officer-o elak bana, tara se hamani te deal guribar lai. Sanitary inspector, aro hi hi sanye post-o elo, manujo elak de. Te sigun hi nang hoide retired oi jeyon doi. Te district council-or financial somossya age henette sigunore aro nuo guri appoint guri nw parong ar se officer-un. Te finance, iye, hi nang hoide sanitation department-o look after guriye ekkere officer nei. Te LAD dabucche guri age, LAD daittoan mori baji palebatte, LAD do ektal ham, odok busy, ekkao rest nei, tobuyo sanitation-o sale dibai. Onek somoye degong mui do garbage bin-o idu nije jang. Labour-unore haja baji dongoi, adikke tara mistake guribek, adikke tara hocche bajebakkoi sidu. Jene se tangoi garbage bin-o bulldozer-e do protti 15-20 din por por ekbar pele di pai oyo. Se bar ayo pele di da, hajar pele dine boyere uri peja hoja. Polythene-o hoda sindi boddiyo bante dagi adon, pobitro jagat sindi jar. Te sweeper-un je je saptai ekbar ekbar ekkore soron dora loi haje padoi. Sanye goron. Te ei je adamot honai honai adong hajor joma oi thai, obar hoda. Karonan olode amattun oti puron ekkan aro andacche nuo ekkan, hi nang hoide, tipper age bana. Kamalanagarot mane goda wastage pele dibelotte. Diyen gariye judi ek loge ham guri pare, tobu jotesto ham guri pare. Te sittun puron gariyan do edok puron oye, edok puron oye, workshop-ot agede. Siyen ikkine scheme-o tenga ebago DTO, District Transport Officer-e, Road Transport Department-ottun fund dibo, 1.5 lakh tenga sor guri dibo ekkore, te assurance di workshop-ot sen sor guri age. Te sen judi sara oi, diyen gari ole jotesto service di pare. Te se gariyan amattun bojong onei thanai, ekkan gariye service de. Se ekkan gariyo sere sere bojong onei bore dilegoi, sor guri de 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 ekdin didin lage. Toile ekdin didin judi se gariyan sor gotte ekdin didin aro hajor joma olo. Te tara hajor pelan doi di routine. Ecche bile Kamalanagar one-an jedok dine no puron, di dine puron, tin dine puron, purele Kamalanagar two-gun. Ekku dine purele purela, di dine purele purela. Te three-gen. Singiri ikkine homba oye Kamalanagaran. One, two, three, four, five, six. Five-ot puro jei no pare, okay, kintu onek ongsot jei pare. Bajisora Baganpara. Ar tobo village council ekkan gari hajor pelana goi. Te gariyani hono bor truck noi. Hiju tulile bore, dekko to. Bej tulile jade lokke hamani, deder deder pori pori goda pottan, aro hajor guri didi jai. Bejo tuli no paro. Te senottei goda cover guri no pare hene, don ole Kamalanagar purot ekbar jeyede, aro ekbar jade hoi dine jebak, Onyoni cover guri no palle do hono tekka bine jei no paron. Se sara hi oi? Ecche bile NGO social work gotton. Tara request golle. Othoso ecche palla elode Kamalanagar por hajebar loi. Te NGO dore cooperate gotte sinne dinno sidu gelo. District Council-or program, iye, 15 August program olo, SDO boi magilu. Sot tarare goda bol di pelak koi labour une gariyan doi. Sot gelo, singiriyo sagor occasion jai oi. District Council de nana harone. Te sekke aro adama haje no tangor, ekkan guri gari loi. Okay. Ese nai problem an. Acha. Te ekku arekkan hobor patte te noi, ekka add gorong. Diyen gari magamagi soler. Judi ami diyen gari pei, aro ei puron gariyan do bani dibo Sodanando babu. Agediyo mui hoyong siyen ekbar video dinei. Te amattun seran gari ole jak jomok obong ai, daily service di paribo, daily pele di paribo ekkan ekkan adam. Te se diyen gari makke de homole pebong thik nei. Te sanitation-o ugure ekkena guri add gorong mui. Ikkine hajor pelanattun bej guri important oyede amar payhana ghat boronde, sigon sigon ghor hoda, ekko payhana guri paronde, akko payhana ghat guribar jaga nei. Te tara payhana ghatto bocche, akko manye baj padon, bohut complain, problem, solve guri no pacche problem. Te amar dorkar oyede ekkene Lawngtlai jani age, Aizawl jani age, ekkan gari odo, sot tanki fit gocche te do, te generator loi pumping machine. Sot guri suji lolo payhana ghatto, durot pele diye logoi. E sedokke ekkan lonagan urgent oyede amar ekkene. Iyen tumi governor-o idu so, NGO-ttun ba amar district council authority leader jara jara agon, NGO leader jara agon, student hoite sob somoy authority idu gele amar jidu so ekkan tumi sanne gari dabi dabi guri sogoi. Ami do hoibar gurir, hoibar, ami do jabotiyo hina hoide amar work proposal ele borey dir, work proposal ele borey dir sanne hajor pelai de gari ekkan. No petti ai de. Acha, important ikke sen, sen ai gollungi ai. Acha, okay, arekkan ei sanitation-o iye bo ugure, sector bo ugure ekkan question agede olode hi? Recently, just recently ekko je video viral oye, hoyto tui dekkoj bol WhatsApp-ot, hi honde Mary Chakma. Te nahi social media-t ekkan sorat je picnic, ebojor New Year je picnic heyondoi, seno ugure ektal voice raise gocche. Ani? Right. Te ikkunu hi honde tui sanitation department do every village, jidukko 22 village council agon, se under-e tui mane sanitation department do tui control goroj. Te ikkunu mane iddur pojjonto ejo song dega noi de hi village council-ore mane instruction dena hi honde hi adamot je sorasori age, sinire protection ba preserve guri gome dale jodi poriskar guri ragebatte mane senokke dhoronor jodi hi honde iye poriskar porisonno poja bire mane hi honde se hador bijorani mane jahate sini strictly ban gora ok ba strictly mana gora ok, senokke gurinei hono instruction de oi na no oi jabot gurinei ba initiative loi na no oi jahate adamor hajorani loge loge mane jahate amar hi honde je hoyekkani resources, natural resources age, siniyo jodi ami hi honde poriskar guri ragebatte senokke initiative loi na no oi idur pojjonto L&D department-ottun. Exactly right. Village Council Act-ot poriskar guri agede mane power and function of a village council. Village council hole bujoi de VC bo, vice VC bo, secretary bo, dakrani bo, ta member un. Sibe hoide village council. Tarar ekkore responsibility agede sini. Sanitation maintain gorana, everything rule loi hoide. Sini tarare time to time office-ot dele ami tarare motivate guri bujei di. To some extent, ikkine age do sen question-o no elo, solve guribar karon-o no elo. Sigon sigon adam, ja pijedi te pele don hobor pai do adam. Ikke tara adamaniyo je dangor or. Te tarare sini ikke time to time, tare time office-ot dele direction diyor, se guideline ani follow gottak rules onujayi. Te plus, te ikkine ami notification no dide, rule loi hoide tarare, daitto sete. Ami tarare hoide tumi jini daitto age rule lo sini uju iye gotta, bastobayon gotta. Gotto noi ikkine, jan ami ebola picnic hajei diye, Ulusuri doranot ekko picnic spot age. Ek bojor more Jamirsuri Village Council-e sot picnic habeyon doi di family sumot. Hintu ebolat mui jene magineyo se picnic spot-to no pangoi di. Ama mile footballer team-oi picnic hajeyon, more guest non. Te ami magineyo se picnic spot ikke no peyoi di, diyen tinen jagat. Mane tara village council-uno edok strict gocchon de, okay, tara nijeyo no hebak ar picnic jang parot, manjoreyo hebar no dibe. Senotte ebolat mui mor tipperot ham goronde labour-unore. Bande gorib manuj bek mane anondo photti goron nuo bojor. Tarare honge 200 tenga dore don, ei di no paron. Bana sejjone di pacchon de. Huttun bagi sagittun pat sul pat loi lai. Picnic-o jaga togade togade hugi sorat habe piyong goi di. Tojongo durot jaga no don ar ekki. It is completely aware now. Parba hoite. Gang sorun picnic hebaro jaga no don de ar. De, se dur song aware oyon de ai. Hugi sorat adamo baluk tur toledi. Se yo hugi sorat adamo hai uguredi hebar no don. Baluk tur toledi je peye de picnic ka. It is big development. Yes. Se report-tan dilung. Exactly. Okay, thank you. Te mui hongor olode, iben ikkunu amar din din puroni jug nei ar, ikkunu 50 bojor already almost complete oi jalloi ikkunu. Almost complete oye 50 bojor amar CADC gan ikkunu. Very deep, iye, mane hi honde, iye, very important ikkunu. Iye, mane sini do, mane every corner-ot amar hi honde focus gorana, ei hajor bijor ani bela hitte. Ecche jemen tui totto jongan degoj. Right. Toledi goda manuchune goda, iye, hi honde, iye indi tega bili hoite indi, tega bili hoite indi uguredi, agare bam hoite, tole bam hoite, bek indi, hi honde tojongano ugure nirbhor ami bekkun. Pani problem. Hitte ami din din amar CADC pani onek problem ami, supply pani padeyo ami, hi honde, sere sere 3 mas, 4 mas pore ek pola guri. Te ami tojongan olode only source. Te ikkunu tojonganot do tumi dego, de bhai, ekku bridge-o jodi selego, mane odor bodor hajor, te tojonganot jodi ami ektal hi honde, jodi hajor bijor fele di oi, onek osuk bisuk jormebo amar in future-ot, amar problem obo, ni? Te senotte ini very important, so ikkunu tun gurinei amar edokke initiative lonagan. Mui iyen thik se guri mone gorong mui, amattun mui mone gorong LAD sir-e, amar ei LAD officer age, te iyeno ugure aro chesta guribo, aro initiative lobo, jahate ami hi gurinei poriskar poricchonno guri ragebong ba chesta guribong hitte. Ya agedi amolot, puroni amolot do amar hi honde, iye sono sini ghor bujuk guri pijedi fele dile oi. Ikku se jug nei ar, ikku din onek changes ejer, ikkunu amattun monani Changmagunor changes ejana bari importance oye ikkunu, ni? Te ikkunu aro since ami aro, Regabo sen ekka discuss guri, yo. Okay, te thik age, ikkunu te e jabot dhurinei ami hoide olode regabo do regabo. Onek question se ugure ecche, sorry, ekkena huri fellong oi. Je amar bazaror je regabo age, Songtepi aro je iye Komlanogor. Komlanogoror bridge-or moddhe. Senot onek hajor bijor fele don, onek hajor bijor fele don doi. Te dega jai je NGO-ttun onek hajan doi. Hintu village council-ottun ejo strictly eno hissu ekkan mane notification bar noi, hi honde seno ugure. Hi gurinei hajor bijor ani mane control gora jai, sinire hi gurinei fela jai. Asol main problem an ole sottun ejede amar waste management jodi ole mane, ni? Seno ugure tor hi reaction age ba hi hobatte sebe tui? Tomar iye department-o through di. Senne. LAD-ttun ami se cheyoi. Regabottun hajor fele don de, se picture-bo peye ami. Acha, okay. Te Christmas dok gelo. Duye siri mor LAD garit hamoron de je sweeper-un agon. Aro bana hajebatte 3500 tekke je sweeper-un agon. Bekkun office-ot daginei, te sot officer ekko mui detail gurim. Mane jettoman pare haje nei, hure nei. Ikke do jehetu jor nei ar, sugebo do. Tel hini dim, tel hini dim, agun baje didi, agun baje jedok pare sini jole nei, dongso gottakkoi. Honno do sin do ujonye gari tuli nuaribe ki? None noi. Te bajeyo di nuaribe. Te sini sengri jedok pare dongso gurinei, te notice di dibong. Okay. OP to OC, NGO, Songte L, Songte P, Komlanogor, te Komlanogoror hi nang hoide village council-ore responsibility dibong, YCA-re request guribong, nojor ragebar lai. Te sen jedok pare dongso guribatte chesta guribong ami. Okay. Jeddur sombhob oi. Aro no pelebatte strictly order baro dibong je dhora pore. Dhora yo poribo, hi nang hoide 1000 tenga fine ekkore notify guri dibong. DC-ttun approval loi lai. Je somoy laibo notification dede DC-ttun approval ana pore. Okay. Hintu se agedi hajanagan mui step lom. Mor se monanot icche de. Okay. Ei agedi yo do do. Ei regabot. Ama office obolandi regabot, oi, iye, bank-ano ebeladi o. Punyo sura josot bandoi nijo tenga horoj gurinei, tengera gurinei sep gore de. Te HLAD ho, police ho, YCA ho, hono jone do adam hajoror se doiretto gum marinei mui sendi subi te mui hona guribo siyen. O, ajat de dikhe te doi bili. Redot de pele don donye manuchchune. Manuchchunor habit-tani no bodolele, mindset-tani no bodolele, government-e seni goranagan sombhob noi. Mentality-ni change obode, aste guri change obo, iyen mui je aja gorong. Agattun onek change oye. Accha, okay, okay, thik age. Te ekku since ami je waste management ugure hoda batta hor jokkene, ami ekkan hobor patte song, ekkunu je bajaran de ui degor, CADC bajaran. E jabot mui hobor pang, LAD department-ottun onek chesta gotton, mane iyen hi guri poriskar poricchonno guri raga jai. Te hi honde NGO-ttun onek chesta gotton, onek hi honde ekkere signboard-o di jeyon bile NGO hajar hajar pele dile fine dibe bo. Hintu tobuo ejo song dega jai, ejo song same as it is. Dega jai te ejo hajor berai dega jai o. Te ekkunu tui iben hi mone goroj, ye hajor bijor onar moddhe ekkan karon age. Mui mone goronge ai. Right, right. Hi honde ami ekkunu bajar set jen age. Sen almost hi honde prai iye hi honde sere sere bile hi honde jaga ani puro ekkere nijor paj baneyonde dokke gurinei hi honde iye barayo don. Te sot aro dega jai hi honde amar je iye mathugun agon, mathu hoi diye ami je matu beyun agon, tara do already sot ekkere permanent jaga dokke gurinei baneyonde tara ikkunu. Te se barayo sen ekkan jen age. Te iyen ekkan question raise oide olode, since already tarar ikkunu amar je gurib dukke bab-bei ma-bon agon, onek durottun ejon, hallong bubi bubi ejon, honi? Te tara bajar dinot, mane tara ecche ittun durinei pora goda ittun durinei prai ui Thumsong bajar buji pan, honi? Bajarot buji pan. Te jar phole hi hon bejara gune sittun rode rode iye hi honde jor boyer hei hei je ejon tara. Te hajor bijor age tara je bugini anon. Hoito iyeno ekkan problem aro tara je rode rode buji pan di. Te hi honde iye buji pan di, bejon di, beji bajar thik se tayar on. Te se hajorani jindi juban sini pelei di jan. Hitte, te seno mui mone gorong mane jigune bejibakke, jigune pelei dibak tararo iye duj age gurinei. Iyenor moddhe hi honde hoito LED department-or ekkan responsibility agede hi honde, tarare hi honde protect gora oi. Hitte amar ekkan right nei di, ami judi tarare gom plate iye hi honde bajar bujibatte judi ami jaga di no pari di government-e, hi honde tarare je hajor bijor pelei don tarare ami hi guri duj dibo. Oh, hitte tara siduttun duk duk guri guri je ejon doi, bejara une ejon. Ami tarare ekkan bajar bujibatte pocchon bajar set nei amar gome dale ejabot. Hitte pode pode goda buji jan doi. Te ekku mui ekkan hobatte sem olode mane LED department-ottun je pai hari bola une je already hi honde book gocchon. Jemon matugune je book gocchon. Mane te e jigune nahi iye gurib dukke bab-bei ma-bon agon je tarare podot bejon di, beji pan di, hajor bijor je pelei don. Mane senor moddhe amar hi difference age, ami sen hi gurinei solution guribong? Senor hissu upai age na nei? Sen ole jani de. Bajar goran, jen nahi ui paikari lonei bek tak. Oh, sot ekkere se area bot bajaro botto. Bajar do sot botto do se area bot, oni. Bajar gorano bidireyo, barediyo, sot do bajaran elode. Saptai tinbar bajar borede, oni. Te sen bajaran hette shift gora oye ikkini. Mane indi pode pode aninei mondiro indi guri. Indi rega bosong hette gora oye. Sekke mui LAO no ongoi. Ram sabe LAO elo. Sen gora oyede karonan olode se je bajaran age tui hotte sen aide. Te senor uguredi aro dibe tala sara gotton de. Hoi crore tengar hinang hoide contract je tara ama council-ottun noi, Changma-yo noi sini, central-o tenga bor bor contractor-e gotton. Ek tala do sara oye, aro uguro talabo sara gotton. Te se sara ole male sekke executive committee-ye decide guribo de bego ugureganot hi guribo, se toledi talabot hi guribo, se toledi talabot hi guribo. Ekkore plan banebo. Toledi bile sobji bejibek, uguredi bile habor bejibek, bego ugure bile bajar bojibo. Jeno to sat, seno loge aro extension ekkan market uder, nuo bajar set, seno under construction sara noi. Ei bajarani under construction, tara construction material age, senotte ami use guri nw parir, jedokkon ami bajaran tara amare complete guri rai gojei don. Gojei dibe, executive committee-ye, LAD-ye, bek aro jen golle dol oi, sani guri sini use guribo de ai. Sekkene, ikkine je oi toledi matugun bocchon, aro hoi ekjone paikari mal loi boi tar. Sen ole bajaran ikkine amar noi de dok guri agede. Under construction amar noi de dok. Acha. Sot ami ek tenga tarattun hajana yo no loloi, tarare ami permission o no di. Je mone hoi se sot beji palle botton doi di. Hajana yo no di. Acha. Mana yo no guri. Jibone paire bola sot bechon hajana, hajana hissu no loi. Village council-ottun no loi. Hissu no loi. Ui jibone hajana tuli. Bazar committee-tun. Hik bazar committee noi, ekko auction docche do bazar. Acha, iya, iya, iya. Ese auction docche de sibe tarattun hajana loi de 10 tenga. Se iye, paire bola unottun. Siguno bekkunottun. Ami district council-e tarattun ek tenga yo hajana yo no loi, tarare permission o no di bejo gurinei. Ette bajaran ikke contractor bo under-e agede, asara hocche agede. Incomplete hobonge, under construction. Siyen sanye de. Siyen sara ole indi pode pode botton de sini, bekkani close gurinei, diyen bajarot goda manuchun bajarot ade para, ekkan manage gora obo jahate rode rode jore jore mal beji no pan. Okay. Te ekke pode gade je hajor pele jan agottun bohut kommi. De, ette mohila somiti ye mike gujure gujure edok request gocche, LAD loi align gurinei onekbar awareness campaign gora oye. Standing order-o ekkan bar guri diya agede, sanye hajor pele di jade, dora hole, tare juribana gorana. Te Umasorono mukko dagi, ekbar Josna dagi, Nisi dagi, juribana yo gocchon ekkore. Ekko na dibere 500, 500 gurinei. Te bohut komi ho guribo de. Sini ja hajor te prai hallongot borei nene jan. Tobuyo hodokkani no dek guri pele di jan. Te sini do je hure toi don LAD une tuli nejan didi ai gari. Accha, ikkunu thik age, tui je hajana hor, LAD department-or hor, bile hajana hijju ekkan iye noi. Te ei group dukke je ejon bile iye beja ejon, tomat bejon, jiune hajana tulon. Se hajana tengaun hudu jan ba sigun hon dhoronor guri hamot lagan ba sigun hon department-ot jan nahi ba hi, yes, siyen ekkena aro hi utilize gora oi se tengaun? Gom discussion. Se olode Changma District Council-ot Kamalanagar bajaran somot dikke 15-16 gan bajar age. Dangor ar sigon ai. Gulsing Bapsora bazar, ekkene Parba bazar hoite New Jogonasuri do bazar de. Te se 16an bazarottun je bazaranit ekka beja hine bej. Te sini do hajana tulibar ekkan provision oi. Te sini te auction-ot doron. Mane auction-ot durinei ba hodokkanit auction-o no doron. Understanding-ot government-e de, public demand-e, authority-e de, jara reliable mone gore. Hajana tulibar permission-a nai. 1 bojorotte senore hoide bajar licchi hoi senore. Bajar hajana tuliye aide. Ta duri lo Homolanogor bajaranot bile bojore 4 lakh ne 4.5 lakh tenga dena. Sigun ta tinno installment-e dena. Te bojor bote hajana tulibo 4.5 lakh tenga to di pai district council-ot. Se barayo ekkan mondirotte chanda de para, maj baine 10,000 tenga de. Mondiren sahajjo gore de. Sen ama office-ot no de siyen. Bana mondiren sahajjo guribatte se hajana tule de manucchoi je odo sat 10,000 tenga e tolo mondirenore chanda dede. Mondiren dole solibatte. Karon bej bikku than de iyot, gorba bikku poron de iyot. Te maje 10,000 dede. Te ama district council-ore 4 lakh ne 4.5 lakh tin installment-e de. Sigun ama district council-or local receipt. Forest-ottun ejon local receipt, LAD-ttun local receipt, revenue-ttun ejon local receipt, paj banele hi, se bek local receipt-un joma on de DDO sidu. Acha. Ekkore salan banenei joma dibe. Hon hede joma dir, salanan sumut tengagun. Te sigun bekkun joma guri ragai, sessionot dege pai. Hon hede ei bojorbot hudukko tenga ene total local receipt hudukko oyon. Se local receipt-un plus state government-e amare grant ine goda bojorbot hudukko tenga dibo. Government-ottun pelong 500, ami tuli pacche 100. Total 600 tenga amar oyon. Ei se 600 tenga loi se bojorbor budget sessionot pass goron de sigun hi hi guribe. Acha. Rajosso hoi de ai sigunore, government-or revenue ejon de ai sigun de. Acha, okay. Government-e sigun hamot lagai de ai, sanctioning bar guri dibo. Jot lage sot hamot lagai de ai. Government fund sigun. Acha, okay, ekku arekkan question thebo de olode amar, iyende, especially iyen or very concern, especially very controversial oye, tui group-ot dekko na hobor no pang. Especially social media-ot controversial oye. Je panchayat office building, village council-ot je iye office, ikkunu prai village council-ot ecche, ikkunu dega jai. Eben, te ikkunu ami ekkan dekki di Kamalanagar 4-ot village council-an, office-an je tullon, panchayat office-an. Lunglei-en same budget, Right, right. Same contract. Kamalanagar-o even same contract. 20 lakh tenga. Noi, noi. Tui hot hai ento, mui bujei dim tade. Te mane tara iyen eto standard hone tullon, te idu Kamalanagar 4-o iyen 20 lakh tengar je tullon. Tui je dekko jabol, jot nahi iyen de ekkan iye don. Sen ekkere hagojjo legi legi donde aro. That means iyenor jega jatte senor hi 20 lakh tengar mane sen banebatte o tenga poje noi jon nahi sen. Te 20 lakh tengar je contract an, are you satisfy? 20 lakh tengar je hi honde iye building an, sen hi 20 lakh tengar building oi na noi? Te siyot mane hudu jeyon judi siyot gome dale 20 lakh tenga utilize no ole mane. Ekka sen bujei dibe ni, please. Se building an as per estimate complete oye, te government e village council caretaker te baneye, tattun engineer e estimate onujayi goda check guri garai complete gurinei building an goji loye. De? Te VC ikke te village council caretaker bo withdraw oye. 3 majotte suspend guri dede period to baro nei. Te village council ikke body bo bocche. VCP, vice VCP tara body bo ai. De, te se VCP gune bekkune moidu office-ot ecchon. Te tara Lunglei-t di tala guri baneyon de. Village council bhabonan do yar, aro Kamalanagarot baneyon de bhabonan dobo photo anine compare gurinei more degeyon di, ta hodagan ai. Te mui do hono technical noi. Estimate baneye bekkani, te engineer un dakko mui, tara mujunge. Te engineer une poriskar guri hobor pelak honde, hobor pande. Lunglei sen ole district headquarter. Sot je village council bhabonan baneyon, 40 lakh tengar sanction. Acha. Iyen ole adam, rural. 40 lakh tengar contract. Okay. Ei siyen ole hodagan. Te tara yo sot clear one te jiyon doi di ai. Acha, acha. Ar nole doi, dogan ei ekkan di tala ode, ekkan hette ek tala. Te aro se inaugurate gotte je nahi plate tan. Sen banoni di oye ekkore hina hoide pattorot. Set pattorot coat gurinei lungibo giyo, sot bojei dibe koi di ai. Ui inaugurate gotte Sen hi nang hoide order don, ready oi jai, te somoyo horos no. Acha, okay. Indi UC bana porer, UC de porer. Peye de sen UC no dile aro sanction no ebo. Ei se somoyanot inaugurate gotte goi, habor solle gine inaugurate gora oye de. Ui plate-tan ele bajei di obo. Ei sen ole clarification an sen. Acha, okay, okay. Ya, dol gurinei bujei dile. Te ekkunu ekkan aro hobor atte semi olode, especially ami gome dale jidu hobor pei, ami hatta uline ba bol uline sei di olode hi, especially LED department-ot maximum hi honde MDC relatives o MDC mok o prai sot, prai sot dega jai. Oni? Te ekkunu iben o dega jai de hoi ekkani hi honde hoi ekko somoyot mane political background thele malen, hi honde attendance bile ecche mui mor background age, oni? Hi honde mui ecche office-ot no gele mor honna hi guribo, oni? Te maximum prai dega jai de hi honde ekkunu LED department staff-un prai MDC relative, prai MDC mok, oni? Te ekkunu mane judiyo se MDC mokkun ba MDC relative-un, hi honde judiyo mane senokke low attendance ole malen. Oni? Te mane sigunore hissu action loi na noi, ba hi honde hottoman effect gore, hitte majority judi hi honde staff-un judi MDC relative ole malen, hitte ekko ami hobor pide LED department olode very busiest departments, aro very important, hitte grassroot, every grassroot-ot hi honde administration gotte very important, balokko department-ot ham gorer oni. Ekkuno judi senokkore judi low attendance judi ole malen, mane hottoman effect guribo ba senore hi guri songsodon gora jai? Judi sen hamakkai sotto ole mane nai. Senor iyan olode alochonagan ole jani ai de. Oi, mone gorong tulonamulok bhabe LED department-ot je leader-o family bej agon. De? I am very much lucky that leader-uno family-gun mo department-ot agon. They are very good people. Tara behavior gom, leader background, manujo duk suk bujon. Te office-ot tara je maximum ejon. Te hono somoye no ejon de sedokke olode gai tara no ejon noi. District Council-o saguri bola ikkine judi ami office-an goda bereyoi, based on workload, office-o ham guri di. Janye nahi jum goron, jekke jumo ham goron dok goron, jekke ekka ham puribak hiju no jirenne. Style-an do songsarot jot obo. State-o office-o ama Songte area-t sagor age. State government-or office. Veterinary hoite, social welfare hoite, agriculture hoite. Office-anit bere sagoi tala macche deba hoite bek. Ham no thele jekke ham dai tara hamani je goron. Goron de. Sanye de ai de. Acha. To family work sodokke do. Te ami yo LED-bot do amar technical staff agon, clerical staff agon, administration bibhinno bhag bhag age. Seni ham salebatte daitto bhag age, hamani dole dale guri sole. Se phage phage jodi ekko dibe officer ba staff osuk bisuk onei no aillo, emergency hame no aillo, mane hono problem no oi. Te amar administration do iyen government-o idu bekkani je dibe. Prottekko department-e monthly report submit guri pai executive secretary idu. Sittun tara government-o idu submit guri pan. Transparent do jinissan. Na bile mui LAO, tara hoj pang, jono mo office-ot noi, mui tara beton habem. Jinne proof obo, mui tara se hodan hone beton habangor, mo saguriyan akke jebo. Secretary maj bahini attendance report mage. Te mui do uro tolat bojong, toledi attendant no thai, staff kune ham goron, sign don. Te attendance report bana hole sibe sini banan. Te hodo somoy je absent poron do. Sini je absent pole male beton helabo oi. Har beton helabo ye sanye hole ekko bor controlling officer-or beton helabo ye de. Nangan hole adikke te harap pebo hoi no dimbi. Di majo beton goda helabo ye ta. Siyen te representation o di. Te check gocche executive committee please noi ta jukti gendoi. Se di majo beton te ferot no pai. Sedokke guriyo executive committee ye strict action o je loi si. Sedok soj bili sojon oi si absent ani. Siye mui officer barit do yelo ni hono jonore noi mui agong hoi no parong. Eja pore sob somoi honge. Attendant o toledi tai. Je sign don di. Jodi ba ekka jadi gorot jan. Ham no thele. Siyen ole subject tan sanye de ai. Acha, okay. Dhore, te arekkan since ami strategic conclave jokke ama Changma jatto ugure, Changma iyano ugure hoda batta horo. Oi, oi. Ekkuno toma office-ot mane amar Changma ridi suduman ekka are tani batte sem ridi sudumo ugure. Ama Changma iye ridi suduman onno state-ot sele ba district-ot sele ba onno autonomous district council-ot sele mane amar tara jattun ba tara tradition-an onek use goron office-ot gele tara hadi silumbo ba iye loi jan. Hintu amar maximum degede amar hi honde CADC council-ot prai, specially morottun, milegunde je pela pinon hadi pini jan. Morottune prai hissu ekkan amar tradition iye dress hissu ekkan no pinon. Oni? Right. Mane senokke to as a HOD mane tor sen guribatte mane hottoman daro jage ba sen amar ridi sudoman jate pudi ude mane preserve guri rai pari, sen aro mane initiative lobar hono hissu tor vision age na hine? Hottoman dorkar mone hoi. Iyan ole ekko goda jador mane chetona de. Iyan tor bektigoto chetona judo aju, mor bektigoto chetona ekko officer siyan judo ni. Te somajjore honna mold gore. Goda average manujor ekkan manosikota chetona ai de. Tripura Tribal District Council-ot saptai ekbar compulsory Riyang une Riyang dress, Tripuri une Tripuri dress, Changma une Changma dress compulsory je pande, ekko det thik agede. Right. Te state-ot do Mizo une goron siyen. De, tara Mizo uno de se sada ode ji. Dari dari guri. Pinonde se, yes, obviously, dol dol tara dress, office-ot jebar, bekkani. Mo monanot do sen ecche. Te enei mui jekke court-ot sagori gottung, court-ot jekke bojongoi, hadi jacket-to urim, te Changma muffler ekkan gottonat dim, te court-o chair-anot bonei court president onei, te mui bijer gorong. Mui bohut gocchong, siyen bohut gocchong. Te eladibot jenei hakke dumping ground-ot jebangor emergency. Hakke bazaro meeting-ot jebangor. Restless, hakke tole lami pangoli, ugure udi pangoli, lifestyle maintain guri nw parong. Don ole indi mada juri nw tangorong, emergency ekkan hamot jebangor, jendokke pinne agong, sedokke bade sandal pinne office-ot jangor. Court-ot jekke elung more hono jone singiri nw dakkak. Most prestigious, hono jone nw dagon. Mui omuk bijerane dokkai gurim. Sot mui mor ekkan bes busa lonei jang. Sekke mui hadi jacket-to ekkore office-ot thai de mor. Mo court table-anot drawer-ot thai di. Formal dress office-ottun jenei sidu te hadi jacket-to urongoi, muffler-an dong, te court-ot bojong, case trial gorong. Sekke gocchonge ai. Ikke mui nijeyo guri nw parongor. Karon edok busy, se style degebar monot udo udin nei ar. Te aro onyo hono hoda hi hom. Tui jen hoyos, it is a subject to be adopted de. Maybe tui ecche hole, mui je sonayo alochona gocche, amar Renu madam-e, Art and Culture officer. Today or tomorrow ekko din ebo executive committee dole bojili, Art and Culture in charge EM-e judi all head of department loi meeting dage, conference hall-ot, ami judi bekkune decision ekkan loi, bile morottune edokke dress oi jebak, mileune edokke dress oi jebak, sapta ekko din. It will be adopted, uccho siyen. Maybe iyen ekdin obo mui aja gorong. Iyen ai. Okay. Acha, te arekkan mui hobor pade se mole since tuiyo horo mile ato almost aro 5-6 maje tui hoito iye retirement obe. 7-8 maj. 7-8 maj. Okay, very experience. Ami hobor pedi olode ikkunu HOD hoyekko jigun agon, very experience. Mane onek amar Chakma Autonomous District Council an, hi honde unjolode o dekko, ba hi honde tole potte o dekko, ugure potte o dekko. Oh. Ekdom, ekdom right. Te ikkunu iyen ekkan question ecche de olode ama idu. Hi honde ecche je 50 bojor pujjelo, ikkunu CADC hon condition-ot ui ICU-t age para, tubut tubut bana poranan age oi ikkunu. Mane eto tole pocche oi ami, in terms of development, in terms of mane hi honde political sector-ot o sele mane ebare instability oni. Te ikkunu onno autonomous district council-e sele onek tole puri age de ai. Hintu nabile development noi de oye. Onek agode sele oba changes oye ikkunu ama CADC gan. Hintu onno district ani sele malen eso onek tole puri age ami, oni? Te ekku tui hi mone goroj, ami ekkan question ecche de hi honde MDC une ejon jebak, ejon jebak, ebak jebak. Hintu HOD ba hi honde bureaucrat tun tara olode hi honde all terms, oni? Mane puro study ottun dhuri tumo song tara retirement dokkon no song. Permanent ruler. Permanent, olode ai. Te ekku leaders un je ejon hoi ekku ejon lega paron, ba hoi kuno hissu ekkan idea nei, amar Chakma Autonomous District Council no belai, oni? Senokke leader hocchon ejon. Te tui hi mone goroj, mane iddur porjonto CADC gan tole purana, ikkunu tui hobor paj hudukko deficit agon. Emon hi honde 4-5 maj olo ikkunu beton nei CADC. Tar that means bhabi sedi ikkunu huddur CADC gan tole pocche goi, oni? Te tui hi mone iddur tole purana gor moddhe, mane HOD gunoro, mane rules age na nei, mane hi honde tararo mane responsibility age na nei. Hitte iyeno ekkan question ecche de olode hi, MDC gune ebago, hunittun tenga hai, hunittun tenga pai, mane hon jinissan hi gore, sini bekkune HOD gune hobor pande, MDC gune do hobor no pan. Mane prai hi honde tenga hai don noi ni, hintu sanction huttun ejon, fund huttun ejon, collection huttun ejon, everything mane goda HOD gune hobor pande sini. Leader no bujile tara hissu hobor no pan. Te mane tui hi mone goroj je idur tole porana goi moddhe HOD gunor mane hissu daitto age na nei? Mane tarayo hi honde CADC idur porana goi mane tararo mije lagon na nei mone goroj, hi mone goroj tui? Bego akke hombe ni? Political development. Sen development ugure udona otoba tole porana. Sen akke thaj gorong de. Okay, okay. Changma District Council 72 ye. Te prai baluk bojor jiyonde, ekkoyo political party nei gurinei. Okay. Bana independent ebo dodarande. De. Te se poredi Congress ekko ecche. Te sibe raj gocche de 10-15 bojor song, ekko guri party. Jara ticket de naturally sigun jigun, jinuon, independent, hoito laga laga ekko akko jinuon. Party nei. Se party bon moleyo thede, bajiliyo thede. Se leader bore moleyo mande, no moleyo mande. Nigili gele opposition, ham nei ar independent, sibe ek guri di. Se dokke situation-ot dole guri politics soljede, ekko doromoro CM oi, onyo une no manileyo olo roi thei pande. Sibe ekko period solli. Te solli hintu aro tara biruddhe vote-ot darebatte manye san, vote-ot darebatte onyo intellectual manuj, geni guni manuj, elakka sigune darebar sujug no pan. Independent darele pan pan o jai, tenga poije bure no eje, no jinon. Ui jigune ticket pan sigune jinon. Te manyor poran tagot, tagot, tagot gocche de aro ekko political party odo. Oni no na. Te sanyo to te MNF hocche. It is very good. Congress loi MNF dondo gocchon. Te MNF efficient gurinei ham gocche, Congress sore ekkere botto nei. Te MNF dole solli, sekka doromoro opposition nei ar. Congress sore botto nei. MNF gurinei dol guri baluk bojor rajotto solli. Nigili jebar sahos na oloi hudu je. Congress suno mura mura. Te in the meantime, develop oi jiyegoi BJP, direct central-ot ekko birat powerful party ecche. In the meantime, state government ini aro hina hoide ZPM ruling government, siber ekko party ecche. Ikke hi oye? Vote-ot dariye manuchunor jaga helang helang oyede. Tui ticket no dile jatta dibek. Te ikke political field-o hi oye? Dangor oyede. Te iyanore ami hi hobong? Prottekko manye vote-ot daribatte dap tale se sujukkun ikkine padon de. Democracy gene judi ekko guri party oi dabe toi madiber juno tai. Se hi democracy gel, democratic development, nahi ke tinno serbo party oyon, prottekko manjor vote-ot darebar right oye, jugo jukto ta tale iyottun nole obottun contest gurinei tara te ekjat guriber, expose guriber sujukkun par, nahi sen political development. Edik dige bibesona golle political development oye, serbo political party oyon. Te e party-ttun u party jadon. Ode mane CM stable nw or, suspend onei age. Iyen manuchchune bekkune degonde, Chakma Council-o ekkere helak ikke leader une. Siyeno ami ekkena guri positively gele, it is also political development. Age bana ekjon doromoro CM be, tara ujum bana porede, ta loge no jinonde. Senotte sibere mani thei pande. Ikke ta loi soman soman tinno serbo paccho manuj oyon. Ekjone bad dictatorship dege do gele, tattun nigili jeinei aro ekko manjore CM banei banei se sujukkun oye. Power balance oye. Te senottun mane executive body rod bodol obar ekkan karono sristi oye. Te ama manuchun hakkai pade upadi jande sen hakka kore bari dol guri hong. Senor karonan, it is because all elected leaders are interrelated. Senotte singiri bej indittun undi, indittun undi manuchun jande. Hitte jan, ekjonore CM bani age, sibe ole tar huttu. Sibe tare ta behutken hekkayo gurutto no de ham gorede. EM be ba MDC di. Sobai mullo no pade, song song elected leader, bana ta iyen, ta du hoda hole ekkano mo hoda ni aro. Te akko CM banye bane batte temmangotto sibe hoide ta loboi. Hiya, indi hutto bo hele ne, loboi bo bane loboi bej bol bola guri hari. Bekkun interrelated do manuchun. Te uccho gurinei jande ai. Je ekko hudumo banan loi. Sen ek, dui ole ama CCB rule-o. De, jibe loi nahi district council, government control ore, CM, EM banan, chairman banan bekkan sole. Administration sibe CCB rule-o ai. CCB, Conduct and Control of Business Rules. De, suot, ui state-ot jedokke, central-ot jedokke age, floor crossing restricted. Acha, okay. Ama iyot open de, floor crossing open de amar. Je je party jedo sat, jingri jedo sat, ta member-an pela no jai de. Te state-ot central-ot olode ekko party-ttun judi tara sojon jidi ejon, homedi one third, te nigili jei paribekke. One third ole dijon. Senot direct se party bore support guri no paribekke. Akke judo ekko party form guri heba. Se dijone. Se party bo loi tara u party bore support guribekkoi di. Sedok strict. State-ot, central-ot hingiri floor cross gura guri guri no paron, rule-oi permit no gore. Ama rule-ot sen open age henette, uccho guri jebar henne jande. Te, acha, even, te even, senora prevent guribatte, judi ama CCB rule-o ama district council-e amendment gurinei, governor-o idu dinei, assent lonei, sen judi restriction impose no gore, jonummo thebo iyen. CM pela peli, e party, na, na, o party jaji. Whatever, mane, jehetu sir CM pele sen do political matter, ai, political matter ai. Ui floor crossing ekkan judi question gottonne olode hi, CADC gan iddur tola pocche na, oye tola pocche hoide. Oh, mane, sen office gure gure tunoro mane, iye no hissu, right, right, mane, hong, daitto age. Obossoi. Te sen hi hobar sen hong de. Mui judi executive secretary thebe dung, finance and accounts officer judi mui joggo dung, tenga poije hingiri transaction odon, rohossoan hobor pelungun, te executive committee-ye hubon legal gorer, hubon illegal gorer, haron signatory do secretary. Saguri dedeyo signatory secretary, transfer gotteyo signatory secretary, saguri pele dedeyo signatory secretary oni noi. Executive decision lon, implement gorede executive secretary oni. Se position-anot mui thedu, iyeno uttoran mui di pailung di ai. Te ami branch officer, ami hono ini nage paseyo nei. Te hobor no peye guri hoda hole do jat bodrota no debo. Accha, iyen ekkan mui pijedi bade sembe, just. Te mui LAO ijebe mui hingiri responsible om, council-o gom hon ne bojong hon ano. Bekkani guide lage na, implement, scheme implement ode yo. Te village council sole, OBC pelade tala bekkani rule age. Rule-o bara hono ham noi. Te sot hono leader-e rule-o bara ham guri no patton. Te jen rule-e hoi, sen more goro baje dile mui gorom ai. Executive jen hoi, approve gore. Rule-o bidire ole, jen rule-o bidire noi, jen guri no di do. Guri no disi. Uyo Kamalanagar one village council-o complaint don di, verification-o gocche, government DC duyo nei, thik rule-e cover no gore henitte, je suspend guri no disi. Accha, okay, te iyen ekkan mui horate sembe olode. Friendly ai, mane, since tui LAD department-or je HOD agoj, EID agoj, tar pore te iye judicial-ot par oyoj, tar pore aro LAD department-ot ikko pera ojoj. Revenue de. Mane, ta experience onusare mane tor je LAD department loi je tomar je attachment oye, oni? Mane honobar edokke oye ni, mane hono political leader se bile tottun honobar, okay, ami hoi ekkan jinis ami disclose guri no pari. Mane tui mone hole political leader se nangani no di. Ade. Mane, edokke honobar oye ni bile hi honde, England babu bile, hono scheme agon ni ba hono fund agon ni, mane hunittun tenga hiju he paribong nahi, senok gurinei mane, to idu hono political leader se senok gurinei proposal de ba senok gurinei mane hoda batta discussion gora oi nahi? Ikke leader un ni, matric-o pass-o toledi ekko jo nei. Aro jigun matric pass sigun senior most. De, senior most, oi no ho. Ui jigun no jitton sigun bekkun graduate. Oh, iyen LLB pass-o agon aro. Oni, ekko somoy do doctor-o elo, MDC oni. Te tara se bedoma temmangani ama sanye sigon branch officer loi no guribek, karon tara prestige bohut tole puribo. Seni tara level-o discussion, hudukko scheme, judi sige serana percentage baje baje, hono ekkan buddhi hade nahi, iyen haman guriber. Seni tara leader-o level discussion, ni ama idu tara hono hobatte dorkar-o nei. Okay. Be odik matra secretary loi discussion oi pare, se level, se judi guri thande oi, sanye judi discussion guribar thele, maybe odik matra secretary loi guribekke. Accha. Ama level-ot tara seni discuss guribar karon-o nei. Sanye de ai. Ar gottakke do je huji olungon. Tara ama level-ot do olungon do. Ite ama Changma-une ekkena ole honde, hi honde, CADC gan idduro tole pocche hoide, hi honde, amar HOD guno iyonot, hi honde, HOD guno, hi honde, tara do ajolun honde ai. Ama igun, ama tengaun misuse guri no paron de huttun, bekkani guideline-ot a hoyong do. No paron doi. Hoito hono jagat parede jagat tele sanye temmang guribek nai se do na hobor pai. Ite iben question ecche de olode. Dhori lo. Ekkan suppose mui ekka guri hong. Hudukko department agon, huge revenue ejon. Revenue gun do government money ondi. Sigun implement, execute gorede executive committee. Tara independent guri execute goron. Sini hoito discuss guribe, honoman golle gom obo, secretary loi, honoman no oile bojong obo. Ama level-ot se temmangani guribeli juyo nei di. Karon sanye scheme aman nei di. Okay, direct, straight forward gurinei mui tottun ekkan question sembe olode hi. E CADC gan je iddur tole pocche goi oni? Mane HOD unoro mane, iyenor moddhe ekkan daitto age na nei? Mane sin? Se Toro experience onusare ai. Je position-anot thenei daitto pale pai. Gomo golle pare, hiju bojongo golle pare, ba sorit bodileyo pare, sorirottun nigili geleyo pare. Se hobalan mui no pang. Sen judi hobalot mor thedo sedokke judi temang sola muiyo somi pedung. Ya, hor hode bar tor noi. Mane jiguno ekko HOD ho, jiguno ekko brigadier ho, mane agerani, mane idur tola purana moddhe tararo ada gena nei mone hoi. Te mui age hone se judi proof guri no palle male, bekkun ami hina hoide somosamoyik contemporary officer. Okay. Te mui age hom, hara dege dine hom. Sen mui proman guri di no palli. Sen odo bodrota no debo. Sondeho soge tuiyo degoj, muiyo degong, dechchane deger. Bekkune judi gorot bhut age, bhut age hole jeredi gorane gai gaiyo dut durebo do. Maybe, may not be ai. Hintu mui hoi no paronge, responsible agon, hara degedi mui age hole male. Mo sot sen guribero sujug nei. Judi sedokke sujug bola department-ot mui thedung, hobor pelung de, ami holungun no bangi. Mui jini hobor pang, bangiyo hong hete. No hoide hoda noi. Sini hole hono khoti hissu no oi do. Accha, okay. Sanya di ai mo uttoran. Accha, de. Te ekkuno arekkan hobor padi sen mui. Ekkuno bottoman ama Chakma Autonomous District Council almost 6 months governor under-e hocche, oi na? Te ekkuno DC caretaker age amar Chakma Autonomous District Council, oi na? Te ekkuno je amar sorkar no thanar karone ekkuno Chakma Autonomous District Council-ot mane office-ani salade ba administration salade hottoman challenges or ba hi hi challenges ejer sini face mane sini overcome hi guri goror, sini ekkena guri hobor patte sebong hoyekkan issue. Mane aro hottoman effect gorer ekku ama oi Autonomous District Council-o salade. Bohut problem or. Sana tui village council-ottun ok, je hono individual ok, ekkan application dile ki. Agedi do executive committee ta lakka file-o process guribo, ta application-an. Te sen secretary dibo. Secretary-ye se iye hi nang hoide, in charge EM-ore di padebo. In charge EM means amar dhuri lo LAD EM hole sibe state-ot LAD minister. Te judi approve gore, tar mane executive committee-ye approve gocche, cabinet-e approve gocche, meaning-an sanye oide ai. Te ucche guri hamani oi. Dine dine yo ham sej odo, dine dine hamar baro do. Ikkine ekko file dilakki, ekkan application. Uyo Kamalanagar porot village council-o ferot de, 3 maj purene. Te VC boi, village council secretary bole dakkarani bo te propose gocche gi, bodole batte. Te sigun ta mane ta sobide moto guribo do. Te file-o process gocche secretary du. Secretary tun te DC di padelo, ekbar jade gari loi jepadon, epadon, pando proshno hudu khoti jadon amattun. Ek ekkan hamotte Longtolai manuj di padana, hudu pelloi tenga, hodok suffer gurir. Se tenga goda council-or sem no olakkun. Mone guri ikke song amattun 10 lakh tenga jeyon de bana thiye, bego homedi. Bejobak 20-30 lakh jeyon de ikke song amar bana thiye, Longtolai loi ada adi. Onorgol, iye moi du file loi jade jingiri jebai jepadon de. Saptai, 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 saptai file loi. DC du jene DC ye, te ekko goda district-o administrator. Suot hudukkani important na bek final file-un thai du ejon approval olai. DC goda. Civics-ot hi hoyon? Deputy Commissioner is the eye of the state government. Sokko bile sindi bile sande tara. Okay. Sedok important. Te em ba district administration file thai de DC office-ot gele hur hur file. Se sere sere ama council-o file-un san. Te sigun bej important na igun bej important. Te sigun ama igun jekke tangor sekke te sar. Agon do. Ei jene hobor loloi amar hi nang hoide Rajiv Babu sar, umuk sumuk file-un se tangocchon ni. Pijer guri toge toge tangolle male dilo, no tangolle pending agon do. Ejo song VCP secretary appoint no, niliyo more phone gotton. Acha. Karon file-o sekkun approve no oibo. Then ami appointment bar guri dong. Ugunore fele dilong, tarare banei dilong. Sa hodok problem. Ekkan guri example dilung. Te revenue pachani. No na. Te amar local leader une matter an ele male jedokke hingiri solve guribe, tara jingiri hobor pan. DC boi hobor pan nahi. Bana file-o se jai hobor no pan. Te hono ama jinissan loi associated noi, acquainted noi. Longtolai kene ekko gorba sanni. Edo ama iye mune minister une do tara jinissan hobor pan. Okay. Sa tui. Problem do bohut or hobatte nei. Ham no soler do prai. Sen de ai. Acha, okay. Thik age, amar ecche discussion an do almost complete olo ekkunu. Te mui amar ecche second CADC conclave organizing committee tun mui tare otali patturu turu. Ecche de somoyan amare doi tui, aja gorong amar hoyekkani je public kunor je queries age, aro question age, ba doubt age, sini clear oye. Almost every topics ore discussion oye amar. Senotte muiyo tore otali arek pala patturu turu. Aja gorong aro bobissodot enokke jodi ami organize guri di oi, amare cooperate guribe. Iyen otali hojoli thele toi du. Te iddur hone ecche amar Mui hodong ekka. Oh, acha, okay. Tui ekka hoi. Te muiyo CADC enclave ore ektal patturu turu je pogune ham goror, tumi boyo je sigon, hudume sigon, tumi je haman goror, amare ekka platform ot anne goda, mane amare dekkon discussion guri dejchanor, jattor somossagani highlight guribar ekkan platform banei paccho de. Se toma gunanore mui ekdom pronam, juju. Te ecche do tui more interview gurili. Te onek jonore hi nang hoide amar Ohimsok babu interview gocche, very equipped. I appreciate you. Jigun journalist-o ham goror, ei hamani goror, ei gabucche pogun tumi amar udon di bobissot. Te tumi jingiri udor, hono tokkor heleo tumi norom no oyo, udo, mui iyan kamona gorong. Hono di ek tenga sobide osobide te dar udur toma ham salebatte proyojon ole moi dugele mui age nei ek tenga di tenga ole sahajjo gurim. Proyojon age, tumi do unemployed, ei hamani je goror, Ini do bek tenga ham. He? Ini amar officer, aro onyo NGO leader jattun source age, aro ekko boro businessman jar source age, tomare cooperation sorup jajiniyo dena usit, mui bile tomare 200 tenga bol di parongotte, hub gom ham goror. Hoito ei mentality-an ama sikkito somajot soli piritte manuchchuno idu chetona ebo. Ebong sanye sohojogita tumi ecche no pele ekko somoye je peba, 1000 rang, siyen ona usit. Edokke development, iyen ekkan media development. It is very important. Modern songsaranot iyen ekkan begottun dangor development, iyen tumi je pogune goror edok hosto guri, ektal tomare dhonnobad. Accha, okay. Pelang beye hochpana thelo to odi je sir, je amare toman motivate gurile aro dol hoda hole. Senotte aja gorong aro enukke ette iyebot audience-unore mui hojoli gurim, enukke gurinei amar exciting amar series-un jahate lare lare guri interesting ojadon, senotte aro next episode do enukke dol dol interesting question thebo ba hoda batta further gora alochona gora obo, senotte amar loge somar budi thebatte bekkunore otali hojoli thelo, patturu turu. Accha.